Apri l'acqua, dai. Questa? Sì, apri. Apena boe. Apena, apena. Gira, gira, gira ancora, apri. Apri, vera, vera ferovia, riva tuto. Era aperta tuta. Apri, apri, apri tuto, apri tuto. Gira, gira, gira. Gira, gira, gira. Apri. là che mi ghe fao na foto, no? Dai! La precedenza l'à fata, nel precedenza l'à fata qua. Mamma mia. Ma era da imaginare. Eccolo, con lo scudo di bandiere. Visto? Ci stiamo vendo persone. Eccolo, arriva subito adesso. Vesto, no, varda la galeria. Ciamo. Varda là. Varda, varda là. Dentro, Lina, dentro. Caterina, su in piedi. Se cusì fa vegner fora, vegner fora tuto. Guarda, lo segnato io! Se coltive, dopo diventa poi. Sì. Sì, frenato con la benzina. Si muove, si muove. Un atimo, no. Bono, bono, bono. Bono, bono, bono. Va pure indietro qua. Stiamo indietro. Ma che ne vola ancora. Ma, signor, niente, continua a chiamare indrio qua. Piano, piano. No, va indrio, va indrio ancora, ma fermo mia el giro subito, fermo mia el giro. No, se ti vuoi, vuoi fare l'acqua, no? Viture, pol mia lasarle qua, le viture. Le viture te le lasavi lì, noaltri se tacavimo drito da la parte, no? Fora le scorie, eh. Sì, lasavimo lì le veture. E no ghe erimo drito da la parte de là, mia steso, o no? Eh? Va ben, va indrio, dai. No, speta un atimo, bisogna che la butemo subito. Le butemo qua, dai. Lo fa, femo l'acqua adeso che vol l'acqua, parché ndemo mia via co l'acqua. E dopo che pensa lu, dopo quello... Vada diretamente nei tubi. Ho capito. Sui bollitore. Adesso bisogna che... che te ga fato. Quando che te ga fato le scorie, te ga fato su, ancora te ga fato manovra o no? Come? Quando che te ga finìo de far le scorie. Te fa manovra subito o acqua fa... Sempre el solito discorso, femo manovra subito, le gome dopo, gioca ancora acqua, finché no vien via, femo acqua. Se le vicine le fermamo de qua, podemo mia veder qua co la machina stacada. Ma te vedi che ho bisogno de mirare, sempre su, guarda la manovra, la fa, no? Ho bisogno de mirare, sempre su, guarda la manovra, no? Per tre vetture, quatro, podemo fermarse lì, serve la pasarela qua, girare. No, ma el pasarela no serve più. Tuto un saso, sì. Sento che stasera, ma che tu... Dai che te ne fa un altro. fato la foto, grazie. Lentamente, adesso no. Dopo più la Fa un colpo in giù da fratello. Atenti, atenti. Guarda che vedevo un miniciccio di questi che in tasca, sul collo, ma mi buttavo sotto.